garabi tayo amin kakabsat. Dahil tinasantuan na misain tayo ng gayan ngagyaman ni Mrs. Marieta Habinar kanti pamilyana, ni Levi Habinar, Halyurina family, Mr. and Mrs. John Paul Rodriguez kanti pamilyada, kastamet ti may sa pamilya. Itay met kararagan, di kararawan ni Melody Galicia, Antonio Barbado, Salvador Barbado, Francisco Alcabedo Sr., ken aminen aminatay ti Alcabedo's family, Vicente Alejandra Virgilio, ken Joaquin. Tumakder tayo. Ibunan nagdadakkel nga ayat mo, ti dagup amin na pinarswa. Kristo nga ari ti pagtamdan mi dito'y daga ari dagang agnana itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Agtalag tayo iti grasya ken bendisyon ti Dios nang runa kadagiti parabor nga ipapaayna, ti parabor ti panangited na ti Anak na ni Apo Jesus. Tapno itanok na tayo at tao na. Numan pa'y nakapsot tayo tartari gagayan na ang mapasanto tayo. Kumanunong tayo nga ron, iti daytoy nga panagsanto, babaan ti panangri namanan, daytoy nga nangina nga aldaw, di tinasantuan nga makalawas, panangramrambak tayo ti Holy Week, dalusan tayo ti puso tayo, tapno maikari tayo makiranod, kadagiti nasantuan a misteryo. Sikaan ay baon, tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo, kasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Sika si tutugaw iti makadnawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, Apo kasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. Pakawanam kad Apo dagiti kinadakes mi kat babaen ta kaasim, rokatan na kamkuma iti panangkawar ti basol kada kami. Iso apakaisagmakan mi gapo ti kinarasimi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna ni Jeremias, mangeg ko ti bagbaga dagiti tattao kun kunada. Dayjay ni pagbutbot ngan ti amin at disu. Idarom tayo. Uri dagiti nasingit agagayem ko, urorayen dati panakatnag ko. Kunada, nalabit amalilaw to. Tiliwen tayo ket makaibales tayo. Ngem sika ti kadwa ko Apo, maingel ka nabilig ka. Mapasag to dagiti mangidadanes kanya, pulos adinanto agbalaygi. May babaindan to iti kastaunay, agsipod na sanda ang makapagbalaygi. Agnanayon to ti panakay babainda, ket saan to ang malipatan. Ngem nalinteg ti panagsuot mo iti tao,
O apo manakabalin, amom ti adda ti puso ken panunot na. Ipakitam ti panangbales mo kadakiti kabusor ko. Agsipot ten dalek ko ken ka ti parikot ko. Kantaan niyo ti apo, idaydayaw yu ti apo. Ispalen na dagiti may dadanes, iti panakabalin dagiti managdakdakes. Ti sao ti apo. Iti panakariribok ko, imawagak iti apo, ket nangeg na titimek ko. Ay ayaten ka, o apo apigsak, iso ti bato asariked-ked ko. Ti Diyos ko timang salaknib kanya, ket awan to ti pakaananwak. Kas may sa akalasag, salakniban nak, ikaluyan nak, ken aywanan nak. Umawagak iti apo, ket isalakan nak kadagiti kabusor ko. Dagiti tali ni patay, pinulipulandak, dagiti daluyon ni panakadadael, inyalundak. Dagiti tali ni patay, pinulipulandak, ket nangikabilak ni tanem iti pakailabogak. Iti panakariribok ko imawagak iti apo, imasugak iti tulong iti Diyos, ijay templo na nangeg na titimek ko, ket dimmanon ken kuana ti asog ko. Iti panakariribok ko imawagak iti apo, ket nangeg na titimek ko. Idadan kamapo aday dayaw ti balikas mo maitantanok tinagan mo. Ti apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Pimidot dagiti Hudyo kadagiti bato a pangubor da ken Jesus. Ado tinaimbag nga aramid nga impaaramid kanyak ti ama kinuna ni Jesus kadakwada. Anya kadagitoy ti panguburan nyo kanyak. Saan da ka abatwen gapo kadagiti naimbag nga aramid. No di ket gapo ti saom a maikontra iti Dios. Insungbat dagiti Hudyo, may sakala a tao, pagbalinem ket din a Dios tabagim. Simmong bat ni Jesus na isurat iti lentegyo a kinuna ti Dios, di Diosen kayo. Ammo tayo nga agnanayon apudno ti kunati na santon asurat, ket inawagan ti Dios a di Diosen dagiti tattao a nakaitidan ti sauna. No maipapan kanyak, pinilinak ti ama, ket imbaunnak dito'y lubong. Gapota kinunak asyak ti anak ti Diyos, kunayo anag sauak iti maikontra iti Diyos. Tadyak aramiden dagiti inaramid, dagiti aramid ni amak. Saan ama sapol lapat tiyendak, ngem no aramidek ida, uray no didak patyen. Patyen nyo kuma dagiti aramid ko. Tapno maamuan nyo, ket mapaniknikan nyo, nga adda ti ama kanya, ket adda ak iti ama. Pinanggep da ti liwen, ngem nakalapsot kadakwada. Napanmanen ni Jesus iti balasiw ti karayan Jordan. Iti disso anamumbunyagan ni Juan, ket nagyan sadyay. Ado a tao tinapanken kuana. Awan nakakaskas daw a pagilasinan nga inaramid ni Juan kinunada. Ngempod no amin nga imbagana may papan iti daytoy a tao. Ado a tao sadyay tinamati ken kuana. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good evening, Apo. Tatay sumungadak ka agkonpisar dagiti babbaket kunada
Apay babakit laeng ti agkumpesar, kung na di maysa, huwag ko nakmat, baka babakit laeng ti adda basol na. Anya, baka awan basol lagi ti daduma, lagi ti lababakit. Kaya nasaya at anuan, tatapanawan ti Kwaresma, laglagi pen tayo, kang runaan unay, ti ayat ti Diyos, haan lang nga basol, kuna tayo niya, kano daduma, tinakamaldit ti panunot tayo no simana, kuna tayo ko basol, agtutuok, mailan sa matay. Dahil iti umuna nga maimaldit, iti panunot tayo no simana, isugurod nga agladladingit tayo, no daduma, ay di ubing kami nga kunak, no dete Holy Weekend, awang pay agsida ti karnen, bawal ti aguuli ti kayo, bawal ti agingiwat kanya mi idi. Kada ti ammo tayo agladladingit lakas di kuma masapol nga agladingit tayo ta mata rambakan tayo ti papatay ko na dayjay. Ngamno kitaan tayo ti adda nga panunutan tayo dayjay ayat. Apay nga imay na inaramid dayjay, apay nga imbim mabaisona nga tongpalen na dayta nga panagtutuok gapo ti ayat na kada tayo. Dahil tilaglagi pen tayo. Haan laeng nga dayjay basol. Un ati kapintasan nga isopapak tayo iti daytang ayat iso dayjay panagbabawi ti basol. Tadatay amin ti tunggal may sa uray sinno kada tayo napateg tayo iti imatang ni Apo Dios. Precious tayo natanok tayo ay napateg tayo adda dignidad tayo iti imatang natikayat na laeng iso dayjay agsubli tayo. No nailawang ka nga nagbasol ikarkarigatam ti agsubli. No nailawang ka nga nagbasol manen ikarkarigatam ti agbabawi iso dayjay ti sopapak na dayta nga ayat ti Dios kanya tayo panang bigbig iso dayjay ikarkarigatan tayo mati agbabawi. Kanya pa dagiti anuruten tayo dayto ebanghelyo tayo ni Apo Jesus kayat da nga anya ti threat kadagiti Hudyo. Haan nga gapo ta iso ti sumukat nga ahari. Haan nga gapo ta iso ti nalaing nga manursuro. Ti kagura da kanya na ibagana nga anak ti Dios. Siyak iti ama, adda ti ama, adda ti ama kanyak. Dijay ti kagura dagiti Hudyo nga ibaga dayjay. Han isong aging gatatta adu pa lang ti ijinakaya na kan ni Apo Jesus manula nga percent ti Kristiyano ijay handa mamati nga isuna anak ti Dios. Addan sa mo nang ibagay tada television nga isuna ti Dios. Akin ang mundo kun anan sa tataglimlemeng sa ameten piman. Day baga na nga syakti alay anya niti kunana syakti anak ti Dios syakti sugo kung kunana tatagaglemlemeng sa muten haan amin nga ore kadagiti founders ti dagiti nang patader ti relihiyon dano danagungar kada ko adan ka isupat yan tayon nilaeng Apo Jesus tinagungar iso day laeng ti assurance tayo nga da tayo makipagungar tayo. Kaysa da bigbigan da isang kagura dagiti Hudyo tani Apo Jesus imbaga na nga anak ti Dios. Kada tayo met nga nakaibunyagan na ni Apo Jesus babon ti bunyag na imaldit kada tayo. Daydi salsaludsuden na nga rod ka tatarambakan tayo manen ti papatay na. Haan tayo ang matay manen rambakan tayo rinaen tayo. Diyay ipapatay na, tapayaga po ti ayat na kada tayo. Katatada tayo met nga Kristiyano, sigurado ka diyay pamati tayo. Mano nga percent diyay pamati tayo, nga bigbigan tayo nga ni Apo Jesus, timmao, Diyos timmao, imay na tayo insalakan. Kasano kaunag diyay panangibiyag tayo, nga iso na timmao, imay na tayo tisalakan. No kasano ti pamatim kini Apo Jesus, kas diyay mo ti kaunag ti panang surot mo, anya ti kunana. Panang tep-tepel ti bagi abstinensya hanlaeng nga karne gan tata biyernes manen hanlang nga di karne nga abstinensya nga pantepeden nga kanen adu ati rumbeng nga tepeden tayo nagadu ati masapon nga isakripisyo tayo nadatang tangsit mo gapot ta kaya mo mati agay maparon di espiritu ibababambasit no adu launay sakit tinakem mo kiskis hayam tepelem nung managong-unget ka, gasampay mo ta, ungtam talakay mo, ungtam ta anak mo, apo, mami niya kaarubam, nasihaat ta kayat da ka pa'y nga kaaruban, no di da ka pa'y lakad pagtalawan. Kadagay ati tepelan nga, haan unay basit, kisayan, tapaya, tapnong umato nga ron dyan na espirituan nga biyag tayo. Nagado ati rumbang nga tipedin tayo, haan lang nga di disiplina. No niya ti mangirurumangking ka. No sobra nga pa nag-cellphone. Hanggang makatrabaho nga nasaya at tipedem
Isu ti kisayam ta disiplina am nga rod bagim. Takas di mo ti pamati no awan disiplina mo iti pamati sigurado sumurot amin daytan. Haang ka mga agbalay kaya mga nasaya at tibiyag mo. No mo, ala ko mahamot ang laki uminom tayo maasag paminsan. Ngam no awan disiplina mo nga ka mo ilatan automatic sumurot amin madadael ti pamilya, madadael ti salunat mo, madadael amin. Sungarod nga padasen nga tepeden. No, ori katipan na nga. No, alon-una mo amin nga na ipasango, ay kating rawo mo mo, nasa kapay agyawid. Gano di mo matapad para itibagim, anya nga rod, disiplina nga rod day jay. Kisayam nga rod para di bagim, tapno, idaton mo, day taga disiplina, para di pa nakaitanok tina espiriton nga panagbiag mo, tapno mai umas asidag majari na makinapois no idaton mo para keng kuan na isungarod ti sursurutan tayo tatta. Isunga ko na tayo na mamati tayo, na patsyen tayo nga isuna anak ti Dios na imaldit tayo, datayo ti bagina. Awatem iti nasanton a komunyon, surutem nga rod iti annuroten na anya dayja, so garod abstinensya. Panang teptepel. Fasting. Ha digay tapno maitanok gina espirituan. Panagayunar. Kaya kisayambot na para tibagin. Hanlaang ado ti kontrolen. Hanlang makan, hanlang akuan. Ado tapno maikita no si asino ka. Tapaya surutem nga rod ni Kristo. Daya nga rod ti kayat ng aramiden tayo. Kano, dagitay, no dayjay pa'y laang ka ditay makontrolen. Kasano nga rodan? Amin-aminan ang kasumurutan. No dagijay pa'y laang kahantay nga mga kabailan ti agdisiplina di bagita yon, automatic sumurot aminan. Dadael kuna na dayjay. Nga manya ti pintas na nga rod daytoy. Dati ti pagsiatan na ti kinamanagayat ti Diyos kanya tayo. Uray pa'y kuna tayo nga nakapsot. Uray pa'y kuna tayo nga naigamuran iti basol. Uno daddo magkaawan disiplina ti Diyos kayat na agsubli kalatta. Kunana napatag kalata iti imatang na. Kaya na dalos kalata iti imatang na isugor dayjay panawon panagbabawi. Pananglagip ti ayat ti Dios ti sopapak na nangruna ti panagbabawi. Ala nagado ti rubeng nga ikararagan tayo tatta. Nagado ti pamilya mariribok, pamilya marigrigatan, masulsulisog. Dagiti magubgubat nga nasyon nga han nga maururnos. Dagiti lugar nga ang adumanan anyaman ti kalaban ti tatan tikagen awon pay danuman. Bagkanyayo ta dapay labaybay nga panyo lumanguyan. Kada kita awanen, kararag tay manen, masapol ti kararag. Nagado ti rumbang ay kararagan tayo. Dagiti kay kakabsat tayo nga haan nga mabigbig ti gimong. Ikararagan tayo ida. Datayo ti umuna nga mangited kadakwa dati panangpansin. Panangipari na ti ayat ti Diyos nagado nga misyon tayo. Babasit ang misyon ngam dakkel ti kaipapanan na iti lubong. Dagayla ang tirumbang aramidan tayo. Tata semana. Anya mo ti ikarim iti bagim nga pasantuan, panang pasanto. Anya mo ti disiplinaam. Sa bagay, no, da kay mga taga-dili. So, po, Martes Santo pala ang nakapundon ta video okay, ala, pinabigsaan, kumanabtuog. Adapay si Mana tatawan. Ay magkangkantan, awanan, dumakampay marinan. Doon, napintas mo, ikatigundawing agulimag, panangri na, denggan, panagpasyon, adapay paspasyon kanyayo, awanan. I-play yun sa amo ilag ta radyo no dadduman lang may kay tuman agpasyon awan mo tay pasyon min naanay sana dakas jay mga libro ide kay panangri naman nagmayap no diya idi bigtay ngar kay sula manggag mo tatamot ten apaw Biyernes Santo dagiti tagabaybayon agpias-piastada dakayon sa mo tay ayhaan mantanas tay agpiasta Sabado Gloria kay panagkakararag pala diya hampay lang rumbeng ko ma pagpias-piastahan ikan tayo sino mangisuro niya po padi kasano pa nangisuro amin kanya tayo da kayo ang nataengan nga makaawat da kayo ang mga nataengan nga mangibagbaga nga Kristiyano panang surot ken ni Kristo panang matiken Kristo sino ti katulungan mi nga mangisuro mangdisiplina ti lubong da kayo anapay tinamnamaan tayo umayta pulis gadi da mo ammo ti mula amudan ke inyanagan nang
Day tayo mutla ag traffic no semana di mo latirol da di pa nangibaga dagiti pamati sino mangibaga da kayo kinsya kas ano ti pan nakari nati kina Kristiyano sino umuna nga mangibaga da kayo kinsya hanggo maibaga amin may saak mano nga barangay nagado nga tagadili kas ano pa nang da tayo panangi pari na alano patpatyan tayo nga ni Kristo ano na umununag di pamati padasen tayo ang aramiden ikarkarigatan ang aramiden alatat nga gundaway dagitay nangruna dagitay nagkonpesar aglinya kayo ta nangruna dagitay da saksakit na ta aramiden tayo tirito ti pananglana. Ti malanaan ket jemuging ken duang nga dakulap ti sungbat tayo amen.
ken ka. Kaputaya kaputaya't pinagdamida na urnos da nakapimpintas da. Kumararag tayo kakabsatap no da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kadi umanang nga asi a Dios tapno kan kanayon laeng a makapudno kami iti panangrambak mi ti sagrada Eucharistia ket babaen ti masansan a pannakiranod mi kadagiti altar mo magunod mi ti pannakaisalakan mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yung agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Podno unay may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tangamin ti panagtutuok ti anak mo ipaay na ti biag ti sangalubungan katignayon na dagiti puso mi amang ibunan nag itadayag mo. Kastamet ti di maisawang abileg ti cross, imparangarang na ti panangukom mo iti lubong, ken ti panagari ni Kristo ana ilansa iti cross. Dakam nga rod Apo, ken dagiti amin nga angheles ken sa santos, siraragsak kami amang idaydayaw ken kagat konami adi agsarday. Santo iti Apo a Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken dagan apnunda iti pagkaydaydayawan usana iti kangatwa Podno nay Apo biig ka akinasanto ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto dawaten mi ngarod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tada ito'y tibagik iso mayawat to a maipaay kada kayo.
Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, sika ananupot. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano di tibagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaisak na piti sangalubungan kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda a nakapudno a nagserbi kan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan o ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Kapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timbuyog ti Espiritu Santo. Iruknoy me ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti ama, kadwalwan tayo ti kararag na insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit. Dumteng kumati pagariyam, matungkal kumati nakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itgem kadakam tel daw ito'y, iti kanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Dinakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami takukuam ti turay. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga aggapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam. No di kat ti pamati ti iglesia. Kat kas mayan norot iti pagayatam. Ipaay mo kada si aasi kan kuana ti kapya ken panagkaykaysa. Si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnan ayat aposo ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanya kunti may salaan nga sa mapaimbagton.
Alan ko kumararag tayo. Apo, di mo ka di palubos, ama ipanaw kada kami, ti panalaknib mo nga agtao, di ti dati a sakripisyo, anakiranudan mi. Ket yadayo na kam kuma iti amin na pagdaksan, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ito no Domingo, Apo, Domingo Ramos, anticipated, di talo misa tayo, panakawaris ti Ramos, di jay malum to Apo, iso ti Estasyon General tayo, agmisa tayo manan ijay sa dino San Antonio, sa tayo ag estasyon, kisagana yun dagitay pag-estasyonan, dagitay agam yung aramidan, pero no para kini Apo Diyos, mabalimot, ngam no, dati kas lakulungan ti aso, iso ti maited yo, mabalin latamat niya, napinpintas dati makaayayo mo laeng niya. Ampay nga sigurado di recollection tayo no Martes, Apo, kendi jay uno Miyerkules, awam pa'y tinagkonfer mga umay nga taga sa Bali, no awan, ore ka nag-recollection kay kanumutan, ti Sinodo, ngay siya ka di jay ton, niya. Kaya nadanto pa'y laklas klase kada trabaho da jay. Ti Apo, da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, kendi Anak, kendi Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santon Amisa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbag arabi tayo amin na po.